Hello, friends, siyolok, bekkunore ju ju, patturu turu gojangor ar ekko nuo video. Te ecche ekko music video sebong, je music video bor heading an olode Busy Busy. Sibe ekkore latest ekko music video. Te sibe ecche de Birot Production YouTube channel ottun. Te ei music video bo age sebong. Te se poredi aro tomar loi tolbij guri sebong asole gannot hi age hi nei. Te ei gannot sebar hadaille mui music-ko no dongor, jehetu music-ko dile copyright claim eje. Te senotte video bo loge bana subtitle ani dongor. Birot Production, producer Rohita Chakma, casting olode Jonom Chakma, aro de Jesha Chakma, singer Bikash Chakma, ar ekko olode Bibika Chakma, dijon. Ar rapper olode Bora. Okay. Busy Busy. Accha, ibe nayika bo Jesha. Accha, mane shopping mall-ot jeinei. Yo love pabiyon dega degi oyon naike loi. WhatsApp-ot message-ot ar Messenger-ot message gocche. Te tumi siyot ganno bekkan no digilung, haron ganno dile video bo emba lamba obo, gai gai alsi uribo goi, sene oddekot thulung, ar bad bagiyan tumi seyecche goi, description-ot link-o di age, se hamakkai seyecche goi. Ar gom lagile Birot Production-ore like, share, comment ar subscribe gurinei ekka bolabol di diyo ai. Te tumi siyot ei gannor lyrics-o judi ami sei, pulle dega jai de lyrics olode Changma ar Ingreji olode ganno gora oye. Hodo gele bej bhag olode Ingrejir hoda bej oye gannot. Te ei gannot je jinissani connection loye, se olode modern technology-r je jinissani ami nitto mane use guri, jemon Wi-Fi use guri, network use guri, te se poredi olode Messenger, WhatsApp, iyeni te olode connection ejegoi, se siyan bej gurinei ganno oye. Aro de iyot jehetu ekka hojpanor hoda age, propose-or hoda age, senotte milebor ekka demand gore je morottor hi net worth hodok age, tar poredi tar bank balance hodok age, tar loi share guribatte. Te siyen olode tar mane, hi hobo, ar boyfriend oi paribo de. Te hojpana jelo, muloto olode gannor lyrics idikken, ar lyrics loge rap hiju mane jog gora oye, je rapper ama Kora dole dale olode iyot, hi hobo, mijedi. Te ganno sunile hamakkai gom lagibo, ibe olode enjoy guribar, ekkana phutti guribar gan, olode jekken music-kun sunile ba najibar mone hoi, duk, duk, duk. Te tumi judi ei gannot hi hoide je kono program, picnic-ot ho ba mela mejbanot, je kono edikken onusthanot tumi olode party-t ei ganno bajenei suni pariba, enjoy guri pariba. Ekkan, aro ekkan jinis olode tara dance-an. Te ei music video-bot eto dance age, ar olode amar Jesha, ar olode Jonom, tarar je team-o age, tar loge dijon puo agon, somajje agon. Te tarar je hi hoide eto dole nachon, eto mane dance ani strong, eto energetic, bare ba tale tale, uccho gore pare, puro ganno olode se thebar. Thik sedokken variant age gan, dance ani, hi hoide ek ek dokken ek ek na dance, aro de iyot Jisha loge aro de Jonom tara ek somare je dance ani don, aro olode je Timmu Goda dance ani sele, uff, puro se thebar ar hi hobo. Amar Jishare do puro hi hoide uju dance, dance, dance. Hono hissu laj nei, dor nei, uju dance mane dance solibo de. Te iyot aro ekkan olode ama hi hoide Jonom yo, bare ba, eto dole naji jane, eto dole tara hi hoide nachchon. Bah, puro se thebar mottun bari gom lagi. Te hojpana selok tomattun nischoi gom lagibo. Judi gom lagi thede hamakkai share guri diyo, thik age? Te iyot olode aro Jishare dega jai tar je dress-an, jehetu gannor modern ebong gannor ekkana sidikken modern type-or, senotte gannor doge doge tar costume olode ekkana short gojjon ebong costume short gurinei hi hobo tare omoitto dol lakke, tar forsa cheharan loi lamba sulani loi omoitto omoitto maneye. Te hojpana selok iyot ar ekkan jinis age, je jinissan olode amattun se pore background editing. Accha, background-or hoda judi hoi, te background-ot dega jaide ek ek clip-ot ek ek dokke background age, ar olode bek background-ani hi hoide alada alada. Te hi shopping mall ho, hi gorot udonot ho, hi restaurant-or mujungot ho, hi hoide hulo jagat ho, hi bekkani olode eto dole oye, ar olode drone-oi je Aizawl-an degeyon, Aizawl sohoran. Ore bapre, mottun bari dol lakke sip pocchegoi. Omoitto dol oye, ar se sere sere tara dance-ani colorful oye. Wah, omoitto dol oye. Te tumi, tomattun henne lagilo hamakkai comment guri janiyo. Te iyot olode mul iyebot olode asole ei gannor, se olode ganor hodani, tar pore dance. Bah, bah. Te iyot arekkan last-ot ekkan hom, iyot ekkan mane stranger ekko ecche, tare iyot dega no janai olode hoda elo, hintu tare dega jeye te to haje nayokko noi, nayikayo noi, mottun mone hoide te je tara supporter ba supporting jara elak, tara hintu gai gai tare hitte focus gora oye, hitte dega oye, mui siyan buji no parilung. Te hojpana selok, biji biji music video bo ugure sigon guri review-an idur thelo aide. Te hojpana selok mo channel-ot nuo ole, ebo song jodi subscribe guri no thole, hamakkai subscribe jebar hujuli thelo. Te dega obo nuo hono ekko music video review uri, sedokke bekkune gom thakko, bekkunore ju ju.